Хайырлы сәғатте эфирда яңлықтар сығарылышы студияла Дина Мурзина. Сығарылыш турахында қысқасы. Районда яқташыбыз Ерсі Мәулетбай Сүлеймен улы Ғайнединов исемендәге башқұрт йөрі башқарусыларының асық район бәйгеһе оештырылды. Балалар һәм үҫмерҙәр ижады үҙәгендә Юрий Гагарин исемендәге кубокка мәктәп уҡыусыларының республика олимпиадаһының муниципаль этабы еңеүселәре һәм призерҙарын бүләкләү тантанаһы үтте. Ошо көндәрҙә Өткөл күп функциялы ауыл клубында Башҡортостандың халыҡ БСР-ҙың атҡаҙанған артисы Мәүлетбай Ғайнединов исемендәге башҡорт йөрө башҡарыусыларының асыҡ район конкурсы үтте. Талантлы яҡташыбыҙҙың ижадын танытыу һәм мәңгеләштереү, һәләтле башҡарыусыларҙы асыҡлау һәм оҫталыҡтарын арттырыу маҡсатында ойошторолған йыр бәйгеһенән беҙҙең киләһе яҙмабыҙ. Быйыл конкурс күңелендә Мәүлетбай Ғайнединов ижадына оло һөйөү һәм ихтирам йөрөткән төрлө йәштәрҙәге 40-тан ашау һәүәҫкәр һәм профессиональ белемдә йырсыларҙы үҙенә икенсе тапҡыр йыйҙы. Бұл конкурстың шарттарына ярашлы, положениеға ярашлы инде 7 йәштән балалар 7 йәштән 22 йәшкә тиклем һәм унан да өлкәнерәк ҡатнашыусылар бәйгеселәре ҡатнашасаҡ. Һәм инде шунда ҡыуаныслы, бында балалар ғына түгел, Мәүлетбай Ғайнединовтың ижадын, тормошон яратҡан, белгән, уның яҡташтары, уның хатта бына йәштәштәре лә бар, 81 йәшлек беҙҙең ҡатнашыусыбыҙ ҙа бар. Иң оло ҡатнашыусыбыҙ 81 йәшлек. Шуныһы ҡыуаныслы, бәрәкәтле Ишембай ерендә үткәрелгән моң байрамының географияһы киңәйә. Әбйәли районы Байым ауылынан килдем. Был конкурс тураһында мин иптәшемдән ишеттем. Күптән саҡырайны, мына быйыл форсат итеп килеп еттем мин. Сәскәләр уяныр дигән йырҙы алып килдем инде. Матур ғына йыр шунан. Оҙон көйҙәрҙе мин әллә ни йырҙағаным да юҡ, ҡыҫҡа ғына йырҙы алғаным бар инде. Шунан үҙем шул мәктәптә музыка мәктәбенән, музыка дәрестәренән уҡытып йөрөйөм. Бик ныҡ кәрәк был конкурстар әлбиттә, сөнки үҙешмәкәр йырсылар күп, уларҙың күбеһенең уҡырға мөмкинселектәре юҡ, һәм ҡайберәүҙәрҙә таланттары һуңлап ҡына сыла бит инде. Һәм ошондай конкурстарҙа уларға бик тә файҙалы тип уйлайым мин. Сөнки үҫеш алалар һәм дәртләнеп ҡайтып, тағы ла нығыраҡ итеп, үҙ өҫтөндә эшләп, йәшәргә тырышалар инде. Йырсыларҙың башҡарыу оҫталығын Башҡортостан Республикаһы һәм Рәсәй Федерацияһының атҡаҙанған мәҙәниәт хеҙмәткәре, Башҡортостан Республикаһына күрһәткән фиҙаҡәр хеҙмәттәре өсөн билдәһе, Салауат Юлаев ордены кавалеры, Ишембай ҡалаһы һәм районының почетлы гражданины Мәрйәм Ғәзизрахман ҡыҙы Солтанова етәкселегендәге абруйлы жюри баһаланы. Ойоштороусылар әйтеүенсә, башҡарыусылар араһында конкурстың абруйы үҫә бара. Беҙ аны әлегә асыҡ район конкурсы итеп үткәрәбеҙ, әммә ләкин уның йылдан-йыл был конкурстың абруйы үҫә бара. Шуға күрә уны киләсәктә беҙ республика кимәленә тиклем еткерергә тип торабыҙ. Уның өсөн беҙҙең мөмкинселектәр бар. Бөгөнгө байрамға Мәүлетбай Ғайнединовтың тормош иптәше һәм яҡындары килеүе айырыуса йәм өҫтәне. Ныҡ әйбәт кеше иде. Мин бәхетле аның белән 49 йыл ул миңә бер бақытта аламалыҡ эшләмәле донъя китте. Мин бәләкәйҙән атайымдың тыуған ауылында булырға яраттым. Бөгөн дә был сарыға бик тулҡынланып килдем. Атайымдың ижадын, рухын ҙурлап, ошондай мәртәбәле конкурс ойошторғандары өсөн оло рәхмәтемде белдерәм. Күп яҡлы талант эйәһе Мәүлетбай Ғайнединов бар яҙмышын, булмышын, ижад һәм сәхнә менән бәйләне. Уға хеҙмәт итеү өсөн көсөндә, үҙендә, һөйөүендә тамсыла йәлләмәне. Ундай кешеләр еребеҙҙә тыуып, ныҡлы рухы менән янып йәшәгән икән. Тимәк, донъяла уның ғүмер шишмәһе бер ҡасан да кипмәйәсәк һәм туҡтамаясаҡ. Мәшһүр йырсының йырҙары моңло шишмә тауышын хәтерләтеп, халыҡ күңелендә оҙон-оҙаҡ йәшәйәсәк. Лилиә Хәсәнова, Илназ Бекҡужин, яңлыҡтар сығарылышы. Балалар һәм үҫмерҙәр ижады үҙәгендә Юрий Гагарин исемендәге кубокка мәктәп уҡыусыларының республика олимпиадаһының муниципаль этабы еңеүселәре һәм призерҙарын бүләкләү тантанаһы үтте. Был олимпиада республикала 7-нсе тапҡыр үткәрелә. Ул 1-8-нсе, ә быйылдан алып 9-11 класс уҡыусылары араһында ойошторола. Йыл әйләнәһендә уҡыусылар математика, физика, информатика, рус теле, әҙәбиәт, биология, тарих, йәмғиәтте өйрәнеү, география һәм башҡа фәндәрҙән белемдәрен һынаны.
Муниципаль этапта еңеугә өлгәшкән укучылар был көн Башкортстан Республикаһының мәгариф проектларын үстерү һәм яклау җәмәгать комитеты идаралыгы рәисе Вадим Курилов кулынан мактау грамоталары һәм истәлекле бүләктәр алды. Мин бұл олимпиадала 3 класстан катнашам һәр ел. Һәр ел муниципаль этапта урын алам һәм быел урыс теленнән беренче урын һәм общественнан призер булдым. Олимпиада катнашу ул бик авыр, ләкин кирәк, чөнки һин үсәң һәм үзеңдә һынап караң. Шуның өчен мин бөтен кешеләргә ошо олимпиадала катнашырга киңәш итәм. Бу белемде үстерүдә бик яхшы сара. Хәзер республика хәбәрләре турында. Башкортстанда был азнала 25 майда башланасак төп дәүләт имтиханында 42 меңдән ашу 9 класс укучысы катнаша. 332 имтихан кабул итү пункты асыласак. Сит телдәр буенча беренче төп дәүләт имтиханы 2 көн була. 25 майда язма, 26 майда телдән. 2 меңдән ашу кеше инглиз телен тапшырырга теләк белдергән. 9 класс укучылары өчен 2 төр йомгаклау аттестациясы бар. Төп дәүләт имтиханы уны 9 класстардан күбеһе тапшыра. Ул үзенең процедураһы һәм нормалары буенча БДИны хәтерләтә. Дәүләт чыгарылыш имтиханын кагыйдә буларак сәламәтлек мөмкинлекләре сикләнгән махсус уку йортында һәм сикләү урындарында ултырган укучылар яза. 9 классты тамамлаучылар 4 фән буенча һынау тота. Рус теле һәм математика катнашучылар өчен мотлак имтихандар биология, география, тарих, информатика, сит тел, физика, химия, җәмгыятьтә өйрәнү һәм әдәбият был исемлектән укучылар икәүһен хайлай. Бөтә тапшырылган имтихандардың һөҙөмтәләре аттестатка йогынты яһай. Синоптиктар хәбәр итүенсә, яйдың тәүге айы Башкортстанда ямгырдардан башланып китәсәк. Гисметео порталында басылган якынса мәгълүматлар буенча, Башкортстанның баш калаһында 4 көн дәвамында явым-төшем күзәтеләсәк. Июнь уртаһына тиерлек һава температураһы 10-14 градус буласак дип фаразлана. Айдың ундарында һава торышы үзгәрә. Ямгырдар сагу кояш менән алмашынып 20 градускаса тиклем йылытасак. Июнь адагында термометр баганаһында күрһәткес +30 билдәһенә җитәсәк. Ошының менән яңлыктар тапшыруы тамам, безнең иҗади төркем һеҙҙең менән хушлаша. Һау сәләмәт булығыҙ.